rajin sekali, ja. Dulu ta rajin sekali jadi tu lorong itu. Hah? Sampe so tutup tu lorong itu. Iya, jalan, jalan. Torang pe jalan dari kita SMP 4 sampe kuliah, bis turun di situ, toh? Ah, ada cerita le di situ. Bolak-balik situ. Di jalan situ. Di jalan setapak. Pasti banyak, banyak cerita. Dulu berfile. Di situ. Sampe maitua pe yang tu cewek dia tinggal di rumah sampe meninggal karena tu di lorong situ. Benar, jang mengganggu sampe meninggal. Iya, meninggal. Dia batempel akang tu. Begini, itu kok, dia mungkin saki. Tapi pas kejadian, pada waktu dia baku dapa deng tu di lorong situ. Oh. Takancing dang. Iya, cuma iya, dia pe badan kok jadi kalau mo tindis deng bagini, so tabale. Kalau mo kedokteran itu saki ginjal, kalau nggak salah itu. Bangka badan. Tapi ada banyak orang bilang kok karena itu di situ. Karena sebelum dia le ada le kata yang pernah bagitu, lia tu dia kong saki. Setelah dia lagi, ada lagi tu anak kecil dia lia tu dia. Saki lagi. Ya, apa dia lia? Cewek, dia pe muka terang sekali. Hah? Nya pernah bapikir kotor berarti itu cewek itu. Nah, bayangkan kita so tahu itu cerita, mar ya mendarat lalu musti lewat situ. Supaya cepat tu. Iya, jalan potong. Potong kan? Iya, jalan potong, cepat sekali. Tapi Tiger memang tapasang tu. Berarti memang terang sekali memang. Dia jago, dia. Lampu jauh memang. Dia tahu itu jalan potong, dia jaga di situ. Ah, itu. Dia ada lia pas apa kata? Pas dia pulang kerja. Sore itu, sore so jam 5.30, sedang mo baglap. Dia turung situ, pulang. Dia lia, dia pulang so tako-tako, saki ya saki sampe terus, no. Cuma kan ada kan yang bilang orang kalau yang so mo pigi, ya ada tanda-tanda. Ja lia-lia tu bagitu deh, kan? Itu. Ya, boleh juga. Ada dong pe saki tu, saat mar tahu ya. Itu yang di situ. Kalau yang Broid? Kalau yang Broid itu di apa? Broid ini kok di lorong. Legend. Di lorong pa kita sih. Itu ada om, ada kan tu di lorong pa torang ada tu om, dia mo ka kobong tu. Kan tu orang-orang dulu kan ka kobong siang, bangun so si jam 4 so bangun, jam 5 so bangun. Pas dia keluar rumah, dia ke atas bagini ada Broid. Lebe badekat. Dia ko maso ulang, nda jadi. Iya. Nda jadi pigi akhirnya. Iya, kan pikir pake logika. Badusu dang dia, nyanda cuma badiam di tampa dang dia. Nyanda, dia bajalang. Biasa kan itu di ada setang-setang. Oh, cuma di sini, rupa di, cuma di jembatan situ depe tampa. Atau cuma di Nah, ada yang Iya, per area, ada per area. Bajalang. Menunggu di situ tuh. Ini tahu Kaki pok-pok, bukan? Kalau pok-pok lain lagi. Banyak dong pe genre, cuma torang yang bilang kurang bergaul di bidang itu. Kalau pok-pok kurang mungkin kalau di berpapasan. Tampa-tampa yang semi-semi kota tuh, Pak Pinelli, so jarang. Cuman depe orang dong bilang masih ada, dia pake itu kan ilmu. Dong kan bilang itu. Mar tetap ba jadi dia. Biar nyanda. Kalau di kampung-kampung, kalau sempat kita dengar, pernah dong dapa. Iya, pernah dia orang dapa depe orang tu dia pada saat biking depe ilmu tu dia. Dia kok kalau pa torang, kalau tu barang itu dang, kalau dia pe area rumah rupa banya pohong pisang begitu dang. Jadi depe badan dia se tinggal di antara tu pohong pisang itu. Seakan-akan rupa tu badan jadi kalau orang mo lia begitu dang, pohong pisang begitu. Padahal orang pe badan itu yang tertinggal, kurang kapala kan deng Kalau dapa kata isi dalam-dalam samua. Isi bulu. Se putar coba dia, putar posisi dia kan mo bale ulang. Ai, leko orang tua-tua ja bilang, nintau betul leka nyanda. Tu, cuma ja dengar kok tu. Nya pernah baku dapa, mar kalu dengar banyak kali. Iya. Sama deng maitua di rumah dengar banyak kali dia. Di daerah situ ya memang sering-sering dapa dengar itu barang tu dia. Cuman kalu mo lia memang belum pernah lia. Dia bilang, "Eh, itu atau kuntilanak tu, kalau depe suara kecil, berarti dia so dekat." Sama. Yang taputar dang. Sama kata. Pok-pok le kalau lebih kuat berarti malah jauh dia. Mar di sekitar situ, no? Sekitar. Kan cuma sekitar, orang boleh dapa dengar tuh, berarti dia biar dia jauh dang. Maksudnya dang, nyanda sedekat kalau depe suara semakin lebih kecil. Jadi berarti dia lebih dekat, dia lebih babise. Begitu. Itu sama dengan kalau orang-orang kampung bilang puntingek. Hah? Puntingek. Ada. Itu kuntilanak kok. Oh, tapi ada di beberapa bahasa, depe bahasa, ya. Kampung yang dia bilang itu puntingek. Itu dia bunyi kayak ngek, ngek, ngek. Kalau dia bunyi keras, berarti itu jauh. Jauh. Kalau dia bunyi pelang sekali, itu so dekat. Kalau dia berkamuflase, depe suara, depe dengar rupa suara burung kan, biasa burung bersuara begitu toh. Dong ja bilang ja babunyi begini. Kuku, kuku. Oh, itu tak pernah dengar sih, mar tak mengerti. Atau so lupa itu no. Ah, kalau cerita kuku, ini bukan kuku, tapi jari tangan. Itu di lorong pa torang lagi. Duh, pa banya le kong ini pe lorong ini. Oh, memang takumpul. Yang di memang banyak. Memang takumpul sedikit sana. Di lorong. Iya, di rumah bapak. Jadi pernah ada tu oma. Terus waktu itu orang main biliar di lorong, ada meja biliar. Main biliar, kayak ribut di rumah sebelah di atas. Itu oma turun bawa bataria. Oh, kurang ajar, ngana begini, ngana mau tes pa kita begitu. Kage tanya, "Ada apa?" Waktu dia tidur ada mata goba-goba dang di, apa bilang, ventilasi apa itu? Iya. Iya, iya, ventilasi, lubang ventilasi. Terus dia cari, oma cari-cari, "Oh, pasal apa?" Kage-kage yang dia se maso depe jari, dia goyang-goyang. Iya, Mas. Ah, untuk oma turun langsung keluar. Ah, pas oma turun, torang so rame di jalan. Kalau mo bawa arah pa oma pe rumah, dia ada lewat lorong kecil. Oma masih deng torang. Terus oma bataria, "Itu dia da bawa itu." Mar torang nyanda lia. Sana dia bawa. Sana dia da bawa kamari. Mar torang waktu itu nda ada itu. Nah, kan itu nyanda semua orang bisa lia toh. Oh. Ada orang-orang tertentu yang boleh lia. Kita nyanda pernah balia itu sih, tapi kalau barasa banyak kali. Barasa tuh keadaan-keadaan begitu. Banyak kali. Pernah di rumah pa kita. Ini bukan cuma kita, tapi papi, tapi kaka. Itu torang duduk sama-sama. Di belakang pa torang, tong pe rumah itu belum jadi, masih jendela masih tutara. Kase kotak-kotak begitu. Terus tutup plastik supaya kalau ujang, iya, iya, tampias tapancar, kan. Kan kalau angin bage, papaka-paka no itu, ribut. Pas da duduk situ, nya musim angin, nya ujang, biasa cuaca cerah. Papi minum kopi, ya, baru cerita. Di muka rumah pa torang di Kintal ada pohon nangka. Sementara bacerita, terus kayak ada bayangan hitam besar lewat. Jadi dia lewat begitu. Memang dia lewat pa torang pe ada duduk itu. Terus dia sambar plastik yang ada di belakang pa torang. Pum, tapaka memang. Puf. Tong tiga kita agak begini. So nya perlu mo bilang apa-apa, langsung sadiki so boleh masuk. Jadi langsung masuk. So nya perlu mo bilang, "Ih, apa ini?" Karena tiga-tiga respon dan merasakan itu kejadian itu. Langsung connect dong. Langsung connect, jadi langsung sadiki masuk. Masuk. Kita nyanda apa, nyanda peka di hal seperti itu dang, tapi indra nyanda dibentuk for mo mengetahui keberadaan ni barang-barang halus begini. Mar ada jo, ada jadi ba kita ini tahun lalu dengan tahun ini. Itu di kantor. Kita ni tahu di kantor yang baru. Nda, yang ini, yang sebelumnya, iyo, yang di perempatan yang dua tingkat, mar depe di bagian atas nya pake, begitu dong. Kalau masalah kucing, suara kucing, kita dapa tahu. Tikus atau tikus. Atau tikus dang. Dapa tahu, tikus le ja berdecit toh, kalau rupa dorang kita gepe atau apa, dong mo basuara. Nah, kalau kucing, dong nggak basuara, cuma dapat dengar sekali dang depe suara kalau dorang ja lewat lalu lalang. Nah, di kantor, kita kan ja datang jam 9. Ja datang jam 9, itu standby sampe jam 4. Jam 4 itu karyawan samua so pulang. Jadi so kurang kita, yang piket pulang, gitu. Dorang pulang jam 2. Ya, samua pulang, so kurang kita. Yang orang kerja lei ja babersih, yang asisten di kantor, dia cuma datang pagi. Jadi dia buka kantor, jam 8 dia buka, se bersih kantor, toh, basapu, bakar sampah, toh. Kong sudah no. Abis itu kalau so mo jam 9 dia pulang. Kalau kita datang jam 9 pasti so So ada orang mo biking surat atau apa. Tahun lalu, bulan-bulan so mo mendekati KOR PKB itu. Apa ya? Bulan apa ya? Bulan Oktober sto. Oktober. Ah, berarti September mo ka Oktober sto, atau Oktober awal-awal lah. Mar, ini pagi-pagi. Ini yang paling pertama ini. Kan ta so bilang kita nyanda, bukan percaya, cuma kita nyanda pernah berpapasan dengan hal seperti itu. Hal unik itu. Iyo dang. Jadi, kalaupun mo muncul, kita nintau ta pe respon bagimana. Tapi kantor. Nah, di kantor, so kurang kita sandiri, karena kalau so siang kan so kurang kita sandiri to. Samua so pulang, piket so pulang. Orang mo biking surat so nda ada, begitu. Jadi memang kosong. Nah, kebetulan kita le so nyanda kerja, cuma kita masih standby. Karena ada internet, biasa lanjut main, begitu dang. Download lagu. Karena kita so saki puru, daripada ta mo pulang, kita kunci jo tu pintu muka dang, pintu utama. Thank you. Jadi kita kunci pintu muka. Nanti kalau ada orang mo biking surat atau ada perlu, dong batoki ki atau dong bapangge, begitu dang. Karena kalau pagar buka deng bendera masih pasang, berarti itu masih buka torang pe kantor, masih ada orang. Jadi, pagar kita buka lebar, bendera kita belum cabu. Cuma pintu muka kita so tutup. Nah, pi WC lah kita. Pi WC. Boker ini. Tutup, kong, oh, ini YouTube, oh, ini turnamen. Sambil boker. Game je, bro. Iyo. Oh, ini dang. Kong kita dapa dengar di dapur, ini ada rupa orang mo minum atau mo biking kopi atau apa. Dia ada pili-pili gelas begitu dang. Babunyi-babunyi tu gelas baku-baku toki. Ting, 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 ting. Ada aktivitas dang. Iyo, kita dapa dengar, no. Kita so dapa dengar so sekitar 1 menit sto itu. Mar karena kita so fokus, kita dengar, oh, apa sto torang pe asisten di kantor, da babersih atau datang ulang. Iyo, atau da bacek-cek dang. Biasa dia cek, eh, kurang ini, apa, Tupperware ini. Aduh, dorang kan, apalagi yang ibu-ibu, dorang Tupperware, aduh. Dong hafal sekali. Hafal sekali. Eh, leper ini so kurang 33, ada 34 leper. Dorang tahu. Nah, ini mungkin da bahitung atau pokoknya da basibuk dang. Nya, sama sekali kita nyanda terpikir tu hal itu karena kita nya pernah berpapasan dengan dorang. Kong kita baru dapa inga, ih, kunci kantor, taruhlah ada dua dang, ada dua no kunci kantor. Cuma kan itu kan kita kunci dari dalam, depe kunci kita nda cabu. Iyo, nda bisa mo ta, otomatis nda bisa. Iyo, nda bisa dia mo dari luar, pasti mo bapangge. Aduh, kita so bapikir, ih, kage ada, iyo. Sapa ini? Langsung ke situ kita pe pikiran. Makhluk halus ini, ta so begitu dang. Cuma itu no, karena kita nya pernah lia pa dorang, ternyata depe sensasi dapa pa kita, kita excited, rupa ta so mo kenapa dorang. Iyo. Suka mo lia dang. Nanti sebentar kita mo kage atau kita mo tako, sudah ke belakang. Kita mo lia dulu dong pe model ini bagaimana. So siap ini. Sudah, pause dulu to. Pause tu apa, tu YouTube. Kita buka tu pintu, pintu WC. Itu langsung dapa lia tu di tampa piring-piring, tu di tampa gelas-gelas, itu kita langsung dapa lia. Kita haga, ya, dan betul, nyanda ada apa-apa. Mar anehnya, itu suara gelas masih babunyi, masih babunyi, ting, ting. Mar tu gelas nya taangka. Jadi sama dengan rupa orang da putar lagu, da putar MP3 begitu, kong taru di situ dang, MP3 suara gelas, angka-angka gelas, begitu. Masih mo babunyi, kita da cari-cari, kita mo tunggu dang sampe akhirnya dia mo muncul, nyanda. Mar masih babunyi-babunyi, mar lebe hari lebe kecil itu suara itu. Mar nyanda cepat dang, dia rupa agak lama dia pe volume ja turun-turun. So pastiu kita, kita tutup tu pintu no, lanjut bauni. Kita bagi rupa stau dang. Nah, kita so talupa, kita kaluar sudah no, so nda ada. Kong kita, sorry, kita lupa tu kejadian itu tu hari itu. Saking kita pe tegang da bauni tu turnamen. Pulang. Kita so lupa sama sekali. So itu kita nda pernah cerita-cerita orang, karena kita lupa. Nah, dia jadi ulang di bulan Januari. Nah, di bulan Januari itu, karena kita pe posisi di kantor kita sekretaris, jadi penganggaran, anggaran-anggaran, baru program-program itu kita yang susun. Kalau ja basusun bagitu for program 1 tahun, otomatis satu hari di kantor itu. Nda cuma satu hari, maksudnya tiap kali masuk kantor pasti sampe malam. Sampe malam. Itu Januari ini, awal tahun ini kan ujang-ujang. Ya ujang. Nah, Kita nya panako karena ya memang nya panako no. Jadi di kantor itu kita kase mati samua tu lampu. Kita kase mati samua karena menghemat ini dang, menghemat listrik. Iyo, kita tahu kita yang bikin anggaran, jadi kita tahu depe Pembayaran. Iyo, pembayaran dan lain sebagainya. Sudah minimal di listrik kase kurang supaya nanti boleh mo tambah di wifi dang. Pintu ta cuma buka sadiki. Pintu triplex kok. Pintu triplex. Nah, cuma triplex satu, dia triplex begini, no? Double, iya, iyo, iya. Ngerti lah. Tapi musti mo bilang karena ada sesuatu di situ dang. Ada detail. Nah, ini rumah ini di bawah beton, di atas papang. Papang. Papang yang sambung-sambung dang itu dang. Oh, iya. Cuma depe lantai. Profil dang, profil, iya, profil. Apalah itu. Profil. Bukan kuli kita tadi tahu itu. Jadi, ya begitu. Ya, profil, profil. Profil. Depe atas. Kalau kucing, kita so berapa kali dengar kucing? Dia rupa depe suara kecil-kecil, kong nyanda berat. Kuku, iya, kalau kucing kan. Iyo, nah, kucing dia kuku, depe kuku dia tamaso ke dalam, mar depe tu bantalan-bantalan di kaki itu bunyi kan, tup, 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 tup. Peredam gitu. Iyo, mar pun kalaupun ada kucing mo lalu lalang, biar ada 10 kucing di atas rumah, di lantai dua, nya mo dapa dengar karena ujang keras. Ah, iya, iya. Ah, ini kita sebentar da baketik toh, da ketik-ketik tu anggaran dan lain sebagainya. Kita so, kan torang kalau so biking, torang bawa ka Tondano. Kalau bawa ka Tondano, dapa revisi, biking ulang lagi. Stres dang, maksudnya, doh, lagi mumet deh, itu. Mungkin karena kita so lelas toh, kong so emosi, apa, babaketik. Kong kita dapa dengar ini langkah di atas, dia rupa langkah mo apa, badiam-badiam dang rupa bagitu, rupa mo baplang-plang dia. Mar kan kalau orang dia rupa mo berat tu depe langkah rupa ter, tek, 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 ter, tek, tek. Ah, kita dapa dengar, kita dapa dengar. Ta iko haga atas orang ini. Iyo, kote ta iko dapa inga tu lalu, tu tahun lalu dang. Ada kote ada tu model-model bagitu ada di ini rumah ini. Baku dapa dengan kita. Kita tunggu. Dia tu pintu ada tabuka sadiki. Nah, kita pe ruangan itu baku muka dengan tangga, tangga muka lantai dua. Jadi tu tangga itu letter L bagini pa kita. Yang tangga mo lurus bagini kita nyanda dapa lia, da tatutu stenga. Kita cuma dapa lia depe letter L spangal yang nae bagini. Dari tu kita dapa dengar depe langkah da menuju ke tangga. Toh. Ta dengar-dengar, kita dapa ketik, kita tabadiam. Kita haga, haga, haga. Kan di muka mati lampu, cuma dang siluet tangga dapa lia. Otomatis kalau ada orang, kita mo dapa lia depe siluet. Kita nyanda dapa lia, mar dapa dengar tu suara tangga, karena tangga pe kayu dengan apa? Beda. Iyo, depe lantai pe kayu beda, deng jarak juga beda. Jadi kita seharusnya kita dapa visual dang di sana. Mar nyanda. Kita dapa bayangkan dia da turung itu tu. Banyak ada depe. Nyanda ada. Nah, dia turun bagini, dia turun tu depe stenga, kita nyanda dapa lia. Depe turun bagini, so pasti kita so lebe nyanda mo dapa lia le. Karena ada tatutu deng ta pe pintu. Ah, sudah no. Depe di tangga terakhir itu so bukang kayu. Itu so depe pondasi tangga, itu tehel. Nah. Sampe di Kalau apa? Di kayu, toh, dia masih langkah kaki yang berat dang. Ter, tek, tek, ter, tek, tek, begitu, ter, tek. Sampe di tehel, depe langkah kaki so cepat. Jadi depe langkah kaki dapa dengar rupa sadiki basang, mungkin da kena ujang sto dia. Oh, rupa lepek-lepek. Iyo, rupa kalau ngoni jadi rupa ade-ade baru kelar mandi dang, kong dia mo capat-capat maso pi kamar. Rupa bagitu, tek, tek, tek. Laju skali dia pi pa ta pe pintu. Nyanda itung dua, nyanda itung tiga. Depe sampe, kong dia buka. Beda pintu tabuka bagini dang, tabuka biasa. Dengan dia rupa, iyo, ada tekanan dang. Tuk. Kan ta so bilang tadi di pertama, ta pe pintu triplex. Itu pasti mo babunyi kuat, toh. Pup. Nah, dia langsung tabanting bagini tu pintu. Itu kalau orang mo menghindar, pasti kita mo dapa lia depe stenga. Nyanda. Tuh, tabuka, no, main tabuka, tapantul di kita pe pintu dang. Kong dia rupa tatutup stenga bagini, tatutup sadiki dang. Ya, tutup stenga. Kita da tabadiam, kita da haga-haga. Kita memang da nikmati depe proses da bajalang itu sampe di muka pa kita. Mungkin dia so maso so ka dalam, atau dia memang da baku haga dengan kita, mar kita nyanda dapa lia. So pegang-pegang depe bahu dang. Oh. Dia so di situ dang kita pe imajinasi, dia so di situ, apa yang kita da dengar dang. Mar memang kita pe stres lebih basar daripada itu. Kong ujang keras to. Jadi kita so ambe pusing. Tetap nya kase manyala lampu di situ. Mungkin iyo, dia so baku haga so deng kita, cuma, aduh, kita pe pikiran di stres. Ini depe selisih di mana? Ini dua ini pe selisih dari mana? Oh, Tuhan tolong. Kita so riki nyanda, "Tuhan tolong, ini ada sosok apa di muka?" Nyanda. Mungkin dia kecewa, sto kan di sana terus, no. Sudah, jadi so nyanda ada dari situ, mungkin mo ada depe seri ketiga sto ka apa. Mar karena dia mo kase banafas dulu, tunggu kita teror ulang pa ngana. Ya, di Februari kong tong pindah. Tong pindah di muka gereja. Dia itu mo cari ngana pe perhatian, cuman kalau ngana respon deng ngana pe tako. Ruangan.